Heimat un Spraak, wat dat mitnanner to doon hett? Ik finn, nix op Welt lööst so en Heimatgeföhl in mi un in mien Hart ut as de plattdüütsch Spraak. Wenn wi Lüüd en Heimat geven willen un de wirklich hier willkamen heten willen, denn mutten wi de ja ok dat geven, wat us hier utmaakt. Un för mi is dat even natürlich ok de Spraak. Wo kann so en Spraak, en Regionalspraak, överhaupt anner Minschen, de hör Heimat verloren hebbt, en Geföhl von Heimat geven? De Minschen, de nu to us kamen, de hebbt en Bült to vertellen. Wenn wi verstahn willen, worüm de hier sünd oder wat de Lüüd villicht ok fehlen deit hier bi us, wenn wi weten willen, wat wi all gemeensam hebbt, denn mutten wi irgendwie en Spraak finnen, wo wi us verstahn köönt. Un so kann Spraak even dat Vehikel wesen för Freden, för en Tohuusgeföhl, för en Heimatgeföhl. Integration is ja villicht ok gor nich so dat richtige Woort, sünnern Kooperation, ja? Wenn wi hier mitnanner leven willen, denn mutten wi opnanner daal gahn. Wi bruken us ja tegensiedig. Villicht bruken wi de regionale Identität, üm hier wirklich mit open Arms to sitten un to seggen: Ja, kummt man rin, wiel wi hebbt hier allens, wat wi geern mit jo delen wörrn. Worüm bruken wi en nee'et Heimatleed? Ja, de Heimatbegriff, de wannelt sik. Un wiel dor even so vööl anner Minschen nu in us Heimat kamen, de wi so leev hebbt. Also, worüm delen wi nich us Riekdoom? Un dorför bruukt man denn villicht bi all dat Wanneln von disse Heimatbegriff irgendwenn denn ok en nee'et Heimatleed, wat wi denn all tosamen singen köönt. Jo. Ik hebb eenfach bloot